Артекта ямаршье хүниие харахалши даа. Нэрэнүүдынь гэжэ энеэжэ үхэхөөр. Нэгэ азербайджан хүбүүн Багирзаде Сулейман Дадаш оглы гэжэ нэрэтэй. Москва үхибүүд тэрэнэй нэрэ хэлэжэ һурахаяа оролдоод, удаан лэ хэлээ хорёо бэлэй. «На дворе трава, на траве дрова» гэһэн жороо үгэдэл. Харин бүдүүн обог богонихон. Соктоев Серёжа чемодан дээрэ толгойгоо табяад, уруу дүүрэн һууба. Танигдаагүй газарта аймшагтай шэнгишье һаа, нюдэндэнь туһагүй анилдахаяа һанана. Бүдэ яагаа гээшэб, өөрынгөө разъезд дээрэ намайе угтаха ёһотой. Үгы байхадамни гайхажа, үглөө ерэхэ байгаа гээшэ гээд лэ, гэртээ ябашоо бэзэ. Холоһон лэ орожо ерээ байнаб. Аяар 6 сутка ябааб. Харгыдаа хэды олон станци, хэды олон томо, жэжэ хотонуудые хараа гээшэбиб. Бүхы эхэ ороноо хэтэ гараа шахуулби. Байгаал хараагүйм лэ харамтай, хүниие хажуугаарнь поезд гарадаг байбал. Алдар суута байгаал хараа һаа, ямар һонин һэм гэхэ мэтэ һанаагаар хутараа нойртой диилдээд унташан байба.